Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Diolch i chi am eich cwmni heddi to. Dyma sir rhif 66 ers i ni gychwyn darlledu oedfeion digidol fel hyn ar y sil, a wy'n gwybod bod nifer ohonoch chi wedi bod yn ymuno ni bob sil. Diolch i chi am eich cwmni ac am eich cefnogaeth hefyd. Mae'r oedfa hon heddi yn oedfa gymyn, ac os ych chi'n dymuno rhannu â ni yn y cymyn, gai ofyn yn garedig i chi i baratoi darn o fara a gwydred o ddiod, ac fe gewch chi gyfle i wneud hynny nawr wrth i ni fwynhau ein hemyn cynta. Croeso mawr i chi gyd. Wrth eich croesawu chi i'r oedfa gymyn hon, i ni wrth reswm yn eich croesawu chi at fwrdd arbennig iawn. Ond nid ni bu ar bwrdd. Bwrdd yr arglwydd yw'r bwrdd. Ef yw'r gwestai, ef sydd yn gwahodd, ac ef hefyd sydd yn ein croesawu ni. Ond beth sydd gan y bwrdd hwn i ddweud wrtho ni heddi? Gyda phob peth sydd yn cymryd lle yn ein byd ni'r hyn o bryd, tybed a yw swper yr arglwydd neu'r cymyn medru taflu rhyw oleuni newydd ar ein byd drylliedig. Mae digwyddiadau'r 19 mis diwetha wedi taflu'n byd i mewn i ddryswch a gofid mawr. Ond onid y gwirionedd amdani yw bod y byd wedi bod yn gwingo mewn poen am ganrifoedd lawer cyn y pandemig hwn. Mae e wedi parhau i wingo mewn poen yn ychwanegol i effeithiau'r pandemig. Ac os welwn ni byth diwedd i Covid-19, fe fydd na greithiau a chlwyfau dyfnion iawn yn ein byd ni o hyd. A'r clwyfau hynny o ganlyniad i ormes a thrais ar y fela ac angyfiawnder. Mae'r angen am gyfiawnder a heddwch yn fawr ar ein byd ni. Mae angen goleuni ar fyd sydd wedi bod yn cerdded yn y tywyllwch am gymaint o amser.
Mae'n diad naturiol yn ni ryw ffordd i osod pobl mewn grwpiau neu dynnu llinellau rhyngon ni a gweld y byd yn hermen ni a nhw. Ond fe ddaeth un i'n byd i ddileu'r llinellau hynny. Fe ddaeth un i'r byd i ddymchwel y muriau rydyn ni'n codi rhyngon ni yn gilydd. A lliwyrchu goleuni mwyn i'r byd gael ei weld yn union fel y bwriadwyd y byd i fod. A heddi mae'r eglwys yn trio'i gorau glas i lywyrchu goleuni yr un hwnnw ar fyd toredig. Mae'r bwrdd Cymun yn ein tynnu ni ynghyd o bob cefndir a hil, iaith a diwylliant. Ac wrth rannu'r wledd hon i ni'n dod ynghyd fel un teulu, mae'r bwrdd Cymun yn ein huno ni ac nid yn ein gwahanu ni. Rhyw 2000 a mwy o flynyddoedd yn ôl, fe ddaeth Iddew ifanc i'r groes, wedi gehyddo gabledd a gwrthryfela. Fe ddylai marwolaeth y gŵr hwnnw fod wedi cael ei golli mewn hanes mewn gwirionedd. Bach iawn oedd yn ei ddilyn o gymharu ac arweinwyr crefyddol eraill i ddydd, ac mi roedd e'n tynnu'n groes i arferion i ddydd hefyd. Nid oedd y cyntaf i wneud honiadau mesianaidd, ac nid fydd e'r ola chwaith. Nid oedd y cyntaf i farw oherwydd yr honiadau hynny na'r olaf. Ac eto, marwolaeth y gŵr hwn yn unig, a neb arall, sy'n gyfrifol ein bod ni yn gwneud yr hyn yn ni yn ei wneud yn ystod y munudau hyn yn awr gyda'n gilydd. Pe bai hanes Iesu wedi cwpla gyda'r groes, pe bai hanes Iesu wedi cwpla gyda'i farwolaeth, fel y gweddill oedd e'n cael ei croeshoelio yn ystod ei gyfnod Fydde llawer ohono ni ddim yn nabod ein gilydd. Pryn y byddai llwybr bywyd wedi'n arwen i gyfyrddin i'ch nabod chi, oni bai am Iesu. Ac fe fydden ni'n sicr ddim wedi gwneud cymaint o ffrindiau digidol, oni bai bod neges i'w darlledu o sil i sil, oni bai am Iesu. Ac yn hynny o beth, mae Iesu'n chwalu'r muriau sydd yn ein gwahanu ni. Mae'r gŵr hwn yn creu perthynas sydd yn estron i'r byd. Mae yn creu teulu sydd ddim yn ddibynnol ar waed na chefndir na statws na hil, a dyw'r byd ddim cweit wedi deall hynny'n iawn. Ac mae hyn i gyd yn bosib oherwydd nad marwolaeth ar groes oedd diwedd stori Iesu, ond atgyfodiad. Nad tywyllwch ond goleuni. Nad y groes ond y bedd gwag. Nad casineb ond cariad. Trwy farwolaeth a'i atgyfodiad, mae Duw wedi'n creu ni yn bobl iddo ei deyrnas sy'n rhannu'r wledd hon gyda'n gilydd a chyda'n brodyr yn chwiorydd ledled y byd. Aberth Crist sydd wedi'n tynnu ni ynghyd yn un corff, pawb o bob iaith, pob tras, bob cenedl, bob llwyth yn un corff. Ac ein bod ni'n byw mewn byd sydd wedi rwygo mewn mwy nag un ffordd, nid rhywbeth newydd yw hynny. Mae'r apostol Paul yn sôn tipyn am gyfannu rhwygiadau yn enwedig yn ei lythyr cynta at yr eglwys yng Nghorinth. Ac wrth i ni feddwl am yr eglwys yng Nghorinth nôl yn yddi'r apostol Paul, fe ddywedodd un esboniwr Beiblaidd i fod hi'n haws lliwio cwch drwy storom na lliwio cwrdd eglwys yng Nghorinth nôl yn y cyfnod hwn. Rhwygiadau, carfannau gwahanol, gwahaniaeth barn. Ac mae'n ymddangos fel pe bai hynny weld ar ei weithaf mewn gwirionedd pan bod yr eglwys yn rhannu swper yr arglwydd, y coffad a ddylu bod yn ei huno nhw. Felly fy nghyfeillion annwyl, meddai Paul, ffwch oddi wrth eilyn addoliaeth, a rwyf yn siarad â chwi fel bobl synhwyrol. Barnwch wir hyn a rwyf yn ei ddweud. Cwpan y fendith yr ydyn ni wedi fendithio, onid cyfranogiad o waed Crist ydyw. Ar bara yr ydyn ni'n ei dorri, onid cyfranogiad o gorff Crist ydyw. Gan mae un yw'r bara, yr ydyn ni a ninen llawer yn un corff, oherwydd yr ydyn ni gyd yn cyfranogi o'r un bara.
Mae Paul yn dweud wrth yr eglwys yng Nghorinth ei bod nhw wrth rannu'r wledd hon nid yn unig yn un â Christ, ond hefyd yn un â'i gilydd. Mae'r bara'n symbol o gorff Christ, ac nid yn unig yr aberth gorfforol, ond hefyd yr aberth sydd wedi gwneud hi'n bosib i uno'r credinwyr. Wrth gwrdd o amgylch y bwrdd hwn, i ni'n rhannu pryd bwyd fel aelodau o deulu Duw. I ni'n datgan bod marwolaeth ac atgyfodiad Iesu'n ddigwyddiad a newidiodd gwrs hanes. Ac wrth i deulu Duw o 4 ban byd ymuno amgylch y bwrdd, i ni'n gwneud gosodiad, cofiwch, mowr iawn i'r byd yn gyfan gwbl. I ni'n datgan ein hyndod yn Iesu, ac mae hynny'n gyfrwng i bylydru goleuni i fyd drylliedig, yr union beth sydd angen ar ein byd ni ar hyn o bryd. Wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl dy dangau loes, pryd hyn rwyfan di brisio'r byd, a'r holl o gonian syanddo i gyd. Na dim ymddiried tra bwyf byw, ond yn dy angau difyniw, dy boen ei di a chwarol glwy, cael fod yn ymfrost i mi mwy. Lle'r ydwydd ar brynhawn, rasus a'i disgleirion llawn, mil o'r unweddau yn gytun, yn prynu'r bwrdd giliedig ddyn. Llawenydd dan y loes, tristwch a chariad ar y groes, ble by'r unweddau fel y rhain, erioed o'r blaen dan goron ddran. Berth a fer dy glod, bob eilyn sydd o dan y rôd, ac wrth fyfyrio a dy waed, fe gwymp bob delw dan fy nraed. Mae yna groeso i bawb sydd yn caru'r arglwydd Iesu ac yn ei dderbyn yn arglwydd agoredwr i ymuno â ni wrth i ni rhannu'r bara a'r gwyn hwn. Gydewch i ni wrando ar eiriau'r apostol Paul sydd yn rhoi hanes cychwyn y sacrament hwn i ni, darlleniad o'r llythyr cynta at y Corinthied. Oherwydd y dibynnu Iesu oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi,
I'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi diolch i Dduw amdano fe'i torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri er eich mwyn chwi. Cymerwch bwytewch, gwnewch hyn cof amdana i. Yn yr un modd fe gymerodd ys cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Yfwch bawb cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn gyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Edrych arno ni nawr o Dduw, wrth i ni gyfarfod o amgylch dy fwrdd di. I ni'n diolch i ti arglwydd am y bara ac am y gwyn sydd o'n blaenau ni heddi. Pa le bynnag i ni, beth bynnag yw'n hamgylchiadau ni, beth bynnag yw'n cefndir a'n diwylliant a'n hiaith. Diolch i ti arglwydd ein bod ni'n un yno ti drwy'r wledd hon. Diolchwn am daberth droson ni ar fryn Calfaria. Ond diolchwn hefyd nad y groes oedd diwedd y stori, ond y bedd gwag. Diolchwn bod yr Iesu'n fyw ac yn bresennol yn ein plith yma heddi. Yn ein gwahodd ni gymryd y bara ac i yfed o'r cwpan cof amdano. Fe gofiwn ni nid yn unig am yr aberth honno ar Galfaria o Dad, ond fe gofiwn ni am ein byd ni heddi hefyd. Fe gofiwn ni am bawb sydd yn hwynebu oriau'r diwrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen. Am bawb sydd yn dioddef o effeithiau y pandemig Covid-19 ac sydd wedi dioddef dros y 19 mis diwethaf a mwy. Fe gofiwn ni hefyd o Dad am yr erchyllderau eraill sydd yn bod yn ein byd ni, y bobl hynny sydd wedi bod yn dioddef o ganlyniad i ormes a thrais yr yfela ers cenedlaethau ac ers degawdau ac ers flynyddoedd lawer, ac i ni'n deheu o Dad nefol am weld heddwch yn ein byd ni. I ni'n deheu am weld byd sydd yn byw ar gyfiawnder a heddwch a thrigaredd am y ddeiant. Ac i ni'n credu o Dad mai ffordd Iesu goleini'r byd, yw'r ffordd i'w cherdded mwyn gwireddu'r freuddwyd a'r weledigaeth honno. Ac ni'n gofyn o Dad ar ei ti'n defnyddio ni fod yn offerynnau effeithiol yn y ddwylod i blannu hadau heddwch a hadau gobaith a chariad, a goleini hefyd a hadau bywyd yn y mannau hynny sydd yn dywyll a chysgodion marwolaeth yn codi braw yng nghalonnau dynion heddi. O Dad, pylydrad o leini nefol drwo ni. Bendithio Dad nefol yr hyn yn ei wneud yn awr wrth i ni rhannu'r bara'r gwyn hwn. Na byddai'r cwbl awnawn ni fod yn gymeradwy yn dolwg di o Dad, ac yn fendith i ni hefyd. Madda i ni hefyd arglwydd bo bai a phechod yn derbyn di, achos mae eisiau dy fyddiant i arno ni, smo ni'n gwybod all bwy arall allwn ni droi yn wir. Pwy arall byddai'n bodlon ein derbyn ni fel yr un ni, ac eto'n dal i'n caru ni, ond ti dy hun. Arglwydd dda, diolchwn i ti am y cyfle hwn o gael siarad â thi, wrandawr pob gweddi. Ac fe gyflwyno ni'r weddi hon ynghyd â phob gweddi arall, yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr bendigedig, Iesu Grist. Gadewch i ni uno nawr fel un teulu i weddio gweddi'r teulu drwy ddweud, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneled y wyllus, megis yn y nef,
felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda un i ein dyledion, fel y myddeiwn unna un dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg. Can i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef a gymrodd fara. Ac wedi diolch i Dduw amdano fe'i torodd a dweud, hwn i fy nghorff i sy'n cael ei dorri trosoch wi. Gadewch i ni gyd fwyta. Yn yr un modd fe gymerodd gwpan ar ôl swper gan ddweud, a gwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gadewch i ni gyd yfed. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed o'r cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio a threithi glod? Dyma gariad nad anangof, tra bo nefoedd wen yn bod. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.